imprimé. Plus que les grandes cartes en couleur qui pendent au mur de mon enfance et que je consulte chaque fois que mes enfants gravissent l'escalier de la curiosité. Plus qu'à la map monde sphérique qui regarde avec ses yeux de néant les livres de mon libraire. Plus que tous ces miroirs sans teint qui reflètent l'univers. Plus que cette ridicule prison qui garde en vain les montagnes et les forêts et les mers et les immenses savanes. Arrache à son sommeil le voyageur qui est en moi. Ces imprimés de partout qu'on éparpille sur la grande table de la poste, puis qu'on passe de main en main, ici et là, avant d'être engouffré dans la sacoche tannée du facteur qui les distribue après les lettres d'amour ou d'amitié. Il résonne dans le silence la pensée du monde entier, et les diverses minutes de sa vie, et tous ses événements. Il voisine les mots les plus divins et les plus purs balbutiements, et l'angoisse des hommes et leur sérénité, et l'anneau qu'on passe au doigt, et le poignard qu'on plonge dans le cœur, et les premiers pleurs d'un enfant, et la terre qu'on jette sur un cercueil. Oh, imprimé de partout, engouffré dans une sacoche tannée, qui parlait souvent dans une langue qui m'est inconnue, et qui vous glorifiait de vos arabesques entrelacées, comme des nervures de palmiers tressés en Arabie, ou une natte coupée sous la nuque d'un Chinois, ou comme des volutes de fumée, ravies au calumet d'un pot rouge d'Amérique, et qui tremblotent encore comme des barbes de maïs, ou les ramages de la belle robe qui sculpte le corps d'une Indienne. Ô feuilles assemblées, qui voulaient vous envoler de sous vos bandes, mon désir d'errer jusqu'au bout du monde s'évade avec vos regrets des presses d'où vous êtes sortis. Mais quand je vous ai lu, ô vous que je n'ai pu attendre, et que je suis allé chercher avant le passage du facteur, j'ai passé devant la douane, où j'ai aperçu d'autres paquets ficelés, pareils à d'innombrables cordons d'ombilic qui seraient mal coupés, et où se décanterait encore la respiration originelle. Je vois que tout se ressemble partout, puisque le même ciel est toujours le toit du monde, que les vents forment toujours les murailles invisibles, et qu'un désir d'herbe jaillit partout sous le pas, comme les pensées et les méditations, ou la hâte et la négligence, qui ont fait de vous ces feuilles peintes et volantes, venues à moi de toute la terre.